Najstarsze miejskie kroniki mówią, że hełm posiadał swojego króla. Nie ma co teraz o to się spierać, mógł być gdzie indziej, czemuż nie tutaj? Tam też pisano, że się nie godzi, by król po mieście w trzewikach chodził. Trzeba mu buty ze złota uszyć, by każdy mógł go rozpoznać po nich. Zatem zrobiono but i cholewy z najcenniejszego kruszcu na ziemi, po czym je zszyto złocistą nicią i z czcią należną złożono przed nim. W nich to przechadzał się król po hełmie, zaś hołd składano mu teraz wszędzie. Każdy śmiertelnik mógł być już pewny, że nie pomyli go z byle kmieciem, ale ponieważ w hełmie jest błoto, to się pojawił nie lada kłopot. Jak w brudnych trampkach poznać, kto pan, a kto zwykłym człekiem jest i miernotą. Zwołano zaraz nową naradę, trzeba mu doszyć buty skórzane, lecz takie, które będą mieć dziurę, przez którą wyjrzy złota kawałek. I odtąd buty pierwsze bezcenne król w te dziurawe wkładał zewnętrzne, co kwestię błota rozwiązało tak, jak za magicznej różdżki dotknięciem. Lecz wkrótce w hełmie się rozpadało, stąd mokro w butach swoich król miał wciąż. Zmyślono znowu i na to sposób i mu te dziury szczelnie zatkano. Odtąd przed królem obowiązkowo każdy hełmianin pochylał czoło, znając go po tym, że dumnie kroczył. W dziurawych butach wypchanych słomą.